E fitu no fo au whaululunga vaenga le mtanga runga le soifua maloloina. E whaamutai ile solulu le vansa Leilua sfuliva o aperila a vanua mo tangata e fieta al sangatu iai. O a vanua e au fia ile whaulu le tu e whaiai tautonga, o le whaulu le whalmai o tamaiti, o le whalmai mata, vaenga o tina maitanga, vaenga o le ENT, whaulu whalavelawe tupo whaafua sei, matotongi uofo atu iai mo na whaululunga. E amata male selau lua su lima afe, valu selau onu su Tala, male selau se fulu iwa afe, valu selau Tala ele tausanga. O le mtanga luenga soifua malolo ina leisi lea o fata ua ale malo. Mailana Tala wha so le tupe o le lua o lua lima, lua o lua ono, e tasi le piliona ma le tolu se fulu miliona afe, ono selau valu su fata la. O le selau fitu sfulu miliona ono selau fitu lima afe o le natupe, na whaaso atu mo le mtanga luenga le soifua maloloina. E au fiai ma le sfulu lua miliona, na tu ina atu mo le whalmai wha matoto. Lua selau afe mo wha mai le pisi, selau afe mo le koluse mumu, selau afe i le Societal Kane sa Samoa, selau afe mo le Caution Trust, selau afe mo le matua leo o Environment Trust Incorporated, ma le lima se fulu afe mo le Family Health Association. O le filo mai o whanau la iti sulfa sulima tau sanga i tangata o loka ane leo i alata wosa wha ingo fua lau wha saina. Talu mai le amatanga o le tau sanga. E manatu le fionga le suipa ale mia muli pola ana rosa ale muli o fulinga na e wha iloa ai le mana o mia o le polkalame pui puia mo tupulanga talavau. Moli mawina fo e le fionga le suipa ale mia i su enga leo. E maua wha atasia ne lava fua lau wha saina ma upenga matautia. Ma ia wha ailoa ai i le whailo inga male o whaasalau vai a son te anei. Wai loa ai le fsota inga i le vāo fuala au whaasaina, ma upenga whaasoli tū la fono, ma whaateleina ai le la matia o le saunga le mua le tunu ai maise o alamu whanau. E le tau whaailo, se tasi le nei o wha mua mua tātou whai ngā malo, ia mauti noe tafi e sea, ia fuala au whaasaina. Vai aso la le nei na whaalau ilo ai nisi o ati nae, polo keti, e ngā lue whaatasel tātou malo mana paanga, ia ma tātou development partners. O nei pol kalame au fia ai tātou masini, ma tō mai whapitoa, e mana o mia e sue pe detect ai e fuala au whaasaina, ia ai o ati nae e whaamalo si ai foi. Ia le early detection ma le early prevention, ma le ngā lue whaatasi masui o nuu masui tamaita. Whamau tu ina mai o tātou mtanga luenga o leo, mai le masina o Januari anga ila solusu tasi o aperila lua olua ono. E silia ma le selau montupu le au fai o tangata sa afia i mata upo fuala au fasaina. O loo au fia ino fuanga i upolu masava. E au fia ile taulanga o lunga o le wafu ia manu umala alfanga. Wailo aile fisota inga le mau fuala au fasaina ma au penga fasol tu la fono. Ma fatele ina aile la matia o le saunga le mua le atunu. Ai mai se alo ma whanau. Wa whamaunia le awai o tupulanga talavou, e au fia ai mai la tau sful fa, i le sful lima tau sanga le matutua. Ma whailo ai le mana o mia o pol kalame pui pui a mua tatou tupulanga. Le mai tau a tātou talafou o leisi mo le maua a fianga o le saunga le mua whanau o Samoa. O le whao popo ina peo i lātou e mo o mia le au nanga le tō manga mo e popo ngātia. Po o le Samoa Victim Support Group SVSG. Ma se iti ai le numero o whanau o lo o tausia i nei i le Campus of Hope i tōna i mato. E whaatali ai a lātou mta upul whamsinonga. E le ngata o whanau sa waina e mātua. Ai o whanau a mātua i eiso tanga i whalau whasaina. Mga nuru e whaatasi i nei le mtanga luenga o whamsinonga, o le mtanga luenga o leo ma le pulenga o le tō manga SVSG. I polo kalame e whaatala noa mamata i tuwai, le tina ma le tama, e whaase e ane i ai ele whaamasinonga. Ia to e tapu e ai o langa o ia tangata, i o lātou soifua whaale anganga, ai o onga tāla whea ngai malona whaale tonu na afuai o na o ele whaamasinonga. O nisi na o fofo popo lenga o le fiunga suipale mia, e pe ona ia sau no ele fisota inga ile vau fuala au whaasaina, ma upenga whaasoli tu la fono u whaateleina ai, le la matia o le saunga le mua o le tunu,
ai mai se o alo ma whanau. Inisi o Tala. E lo ai lea so wharai leo le vai aso nei, se tali atua le tu te. Alisa Marie Schmidt malana loia. I le talo sanga leo leo wa tati atua i neil fam snonga. O leo o lato tua ia lise le moni tua inga o lana tusi. Na avatu i leo e so tanga le maliu o tamaita i Professor Amrik Samoa Caroline Garbat. Lea le oiloa lava po o aina fasiotia. O le maliu lea sa molia ai le tinatu stala ya pali isia fike al a o soifua peitai. O le talo sanga leo, ia whaau ngā le whaamatalanga papali i le lato mta upu whaasanga ia li semalana tusi, lea o lo tua ia e leo e lea i se moni. O le tusi le nā afuai o na whai e leo molianga whaasanga i lea tamaita i te lavou, o molianga e se fulu maleiva. Ua savali ai nei Leilua tausanga talo na tā ofi le a onga whaatu stala, a Miss Marie Schmidt mai le universite, e whaatali le taunu unga o molianga leo. Whaasanga ia te ia ma atofa ai le nāmata upu mo le masino no vemol tausanga nei. Ai o le soforai leo le vai aso nei, ei lo ai se tali atu le lo ia. Alisa Schmidt i le talo sanga leo le whaamsinonga, i le whaonga ina o le whaamtalanga a le sunga papali i sia a oso i fua. Moli mawina le ta alo malemata alia loto tele tausimu o whanau le atuana ama ai lato ta'longa la kapi le lona tolu i neo vai aso. Ma awe ai lona whaatama le fionga le whaipule ai o le minister le matanga luengo tinam tama i da fionga moe whaawa wachus. I le stona ina te nei, i le vai ngai lalo lusul tau sanga na whetau iei lo tua nuu lufi manu malolo tua au siva i le valua lufi. Fale wha na manu mawe solo i aia sulfitu i le lima. Ai pai saulo fata le sinia a. Tuta longa au lutua nuu man saulo fata e ta ilua sfultolu. Tutusa solo mlo ai ta ilua sfulfa. Pai fale apuna. Ta longa utua le ipu ilalo le vaenga lua sfultau sanga. Na lu iai fale apuna le ipu lalo maunga. Peta ina manu malo la vala lo maunga sfultolu ile se fululua fale apuna. Tali e lu e fale tali ta lufi ele imanuia manu malo lufi sfulu valu ile tolu fa o ta longa nei ua maua iso tanga o tupulanga anga o le tu malo ai o le tausia ai o le falfani file mu mati nai